Inuit Ataqatigiit Folketingimut ilaasortaatitaata Aaja Chemnitz Larsenip nunaqarfiit ingerlalluanngitsut matuartuartinneqarnissaanik oqaaseqareersorlu nunaqarfimmiut akerliullutik oqaaseqarput. Kinaluunniit inua isummersorsinnaavoq qanorluunniit. Taamatut aamma pineqarsinnaavoq. Kisianni aamma nunaqarfimmiusunnguagut soorunalimi arlaannik pineqarutta oqaaseqartitaasussaavoq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kinguaassiuutitigut innimiilliortarneq nunatsinni ajornartorsiuterujussuusoq KNR-ip misissuinerata takutippaa. Nunatsinnimi kommunini tamani sulisut Inatsisartoqarfimmi Namminersorlutillu Oqartussat ataanni sulisut 71 procentiisa sinnerlugit kinguaassiuutitigut innimiilliorfigitinneq ajornartorsiutaanerarpaat. KNR-ip misissuineranut immersuisinneqartut tassaapput kommunini ukunani tamani sulisut. Inatsisartoqarfimmi sulisut kiisalu Namminersorlutik Oqartussat ataani sulisut. Taakkunani sulisut katillugit 607 immersuipput. Taakkunanilu 564 kinguaassiuutitigut innimiilliortarneq inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasoq akissuteqarfigimmassuk akissuteqartuni 71 procentiisa tamanna ajornartorsiutaanerarpaat. Sulinerup avataani kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqarsimasut sulinermi misillertitaasunit amerlanerusut misissuinerup takutippaa. Taassunga apeqqummut akissuteqartuni 582-iusuni 43,2 procentiisa sulinnginnermi kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqarsimanerarput. Sulinerullu nalaani innimiilliorfigineqarsimanermut apeqqummut akissuteqartuni 603-usuni 27,3 procentii innimiilliorfigineqarsimanerarput. Tamanna inuiaqatigiinni ajornartorsiuterujussuusoq Kalaallit Nunaanni naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Katrine Bødker KNR-imut oqarpoq. Jeg synes, at Angutit kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqartartut ulluinnarni tusartarpara amerlanerilli ajoraluartumik arnaapput. Taamaattumik inuiaqatigiinni ajornartorsiuterujussuartut isigineqarnera kisitsisillu tupaallaatiginngilakka. Eqqartornissaa paqumigineqarpoq, paqumigineqarunnaarnissaa amigaatigaarput. Ajornartorsiut pillugu oqallittariaqarpugut. KNR nittartakkakkut apersuinermi immersugassaq atorlugu misissuivoq. Apersuinermi immersugassaq inunnit 5500-nit missaanniittunit tiguneqarpoq. Taakkunannga akissutit 607 KNR-ip pissarsiarai. Misissuinerlu tamakkiisumik misissuinerunngilaq, pineqartorli ajornartorsiutaasoq erserpoq. Folketingimut ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqarnikuunini avammut saqqummiutereeramiulli nukittunerulersimalluni oqaatigaa. Taassumalu saqqummernissamut nalornisut saqqummernissaannik maanna kajumissaarusullugit oqaatigaa. Upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi, upperineqarnavianngilasi. Aki-Matilda Høegh-Damip kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqarnikuunini avammut ammasumik oqaluttuarinikuuaa. Nutsakkalu illukarteriarlugit qungatsikkut itisuumik anorsaajutigaluni naamaarmanga. Amiilaarnarnerpaavorli taamaasiitigaluni nulukka tigummagit. Taava imaattariaqarluta uppernarsarniarlugu. Aki-Matilda Høegh-Dam Facebookimi quppernermini ilaatigut taama allaaserinninnikuuvoq. Taamalu nammineq misigisimasani saqqummiukkamigit imminerminut iluaqutaasoq oqarpoq. Nukittunerulertippaatigut nalunnginnatsigu iliuuserisarput eqqortuusoq. Siunissamimi aamma pissutsit pitsanngortariaqarsorigatsigit. Soorlu naligiimmik suliffeqarfimmi toqqissisimalluta tamatta sulisinnaanissarput pingaartikkatsigu. Taamaattumik nammineerluni misigisani pillugit saqqummiussigami iluaqutigigamiullu allat innimiilliorfigineqarsimasut saqqummiussinissaannik kajumissaarivoq. Tunuarsimaaraluarussiluunniit sapinngitsusi nukittunerulernissaq taavalu allanngueqataanissaq inuiaqatigiitsinnut anguniarlugu imminut kisianni aamma kinguatsinnut. Taanna arnat Siumumut attuumassutillit qulingiluat peqatigalugit Siumumi allattaanerusimasumit Partii Naleqqami maanna allattaasumit Mikael Petersenimit kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqarsimalluni februaarip qaammataani avammut saqqummerpoq. Imaannaanngitsorujussuusimavoq aamma saqqummerneq. Kisianni pingaaruteqarpoq ammanerusumik eqqartortariaqalerneri tamakkua inuiaqatitsinni. Suna tamaat aamma eqqartuussivikkooqqaartariaqanngimmat. Naak misigisani saqqummiukkamigit imaannaanngissimagaluartoq sammisaq oqallisigineqarnerusariaqalersoq isumaqarpoq. Imminut ataqqillutit kisianni imminut pisuutinnatik aamma imminut ajoriniaqinakit ingerlaannaq naaggaarsimanngikkuit taamaasillutik aamma ingerlariaqqinnissaq ammaffiginerulersinnaavat. Kinguaassiuutitigut innimiilliortarneq pillugu sammisat allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Peqqinnissaqarfiup nuallummut akiuussutissamik kapitinnissaq pisarnermit inunnut amerlanerusunut covid-19-ip nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunnerani neqeroorutigissavaa. Nuallunneq inuppassuarnut covid-19-imik tunillatsikkunik perululersinnaasunut navianarnerusarpoq. Namminersorlutik Oqartussat tusagassiuutinut taama nalunaarput. Taamaammat nualluummut akiuussutissat 4500 inunnut pisarnermit amerlanerusunut neqeroorutigineqartussat peqqinnissaqarfimmut tikeqqammerput. Nualluummut akiuussutissat taakku nunatta immikkoortuinut tamanut nassiussuunneqassapput. Peqqinnissaqarfiullu 65-ileereersimasut tamaasa salliutissallugit allapput. Tamatuma saniatigut anigorsinnaanngisaminnik nappaatillit, 65-it inorlugit ukiullit, pualavallaarujussuartut, qaammatit pingasut sinnerlugit naartusut, peqqinnissaqarfimmi sulisut allallu neqeroorfigineqassapput. Kalaallit Nunaanni meeqqat atuarfianni atuartuusut digitaliusumik naleqquttumik ileqqoqarneq pillugu ilisimasaqarluarnissaannik qulakkeerinneqataaffiusussoq Wi-Fi Ilinniartitaanermut Aqutsisoqarfiup nittartakkatigut pilersippaa. Ilinniartitaanermut Aqutsisoqarfik taama nutaarsiassiivoq. Taamaalilluni digitaliusuni naleqquttumik ileqqoqarneq pillugu 7. klassit tungaannut atuartitsinermi atortussaqarnissaq qulakkeerneqarpoq. Tamannalu TDC Groupip, De Danske Skoleeleverip aamma Ilinniartitaanermut Aqutsisoqarfiup suleqatigiinneratigut piviusunngortinneqarpoq. Wi-Fi tassaavoq atuartitsinermi atortussaq modulinut sisamanut avinneqarsimasoq. Ilinniartitsisutut atuartunut ajornaatsumik akeqanngitsumillu ilinniartitsissutaasinnaasoq. Sumiiffinni ikinnerusuni najugaqassaagut. Nunaqarfiit sulilluarfiusut attanneqassapput, nunaqarfiillu allat nalinginnaasumik matuneqassallutik. Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen Folketingimi ammaanersiorluni oqallinnermi taama ilaatigut oqaaseqarpoq. Nunaqarfimmiusugut uagut soorunalimi arlaannik pineqarutta oqaaseqartitaasussaavugut, nunaqarfimmi Akunnaani naapitatta ilaat taama oqarput. Akunnaaq pisarnermisut illoqarfinnut sanilliullugu nipaallunilu eqqissisimanarpoq. Uanga nammineq pilersitanninneq eqqissisimaartorsuunngilaq qutannguugullu. Ajunngilaq, eqqissinartorujuuvoq. Tassa qangali taamaattuuvoq nunaqarfiit immaqa amerlanerpaat maani nalitsinni. Tassa nuannerluinnartuupput nunaqarfiit najussallugit, sualummik silagitsillugu imaluunniit taamatut arlaatigut nunaqqatigiusugut, amerlajunnaariartornerput malunnaraluarpoq kisianni eqqissisimanarnera toqqissimanarneralu taanna uanga malugisimajuaannarpara. Tamannalu ilaatigut peqqutigalugu maani najugallit illoqarfimmut nuunnissaminnut pilersaaruteqanngillat. Kialluunniit inunngorfini aamma nuannarisarpaa, taamaattumik uagut eqqarsaatiginikuunngilarpulluunniit nuunniarnissarput sumulluunniit, taanna takorluunngikkallarparput aamma, soorunami peqqitsillu tamaani nunaqartariaqartutut uanga misigisimajuaannarpara. Nunatsinni nunaqarfiit illoqarfiillu 80-ingajaapput, taakkulu ikinnerusariaqartut Folketingimi ilaasortaq isumaqarpoq. Pisortat ingerlataanni sullissisussaqannginneq ilaatigut peqqutaalluni Namminersorlutik Oqartussat danskillu naalagaaffiata pisussaaffimminnik iliuuseqarniarneranut ajornakusoortitsisoq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Tamanna nunaqarfimmiut paasisinnaanerpaat oqalliseqataarusuppulli. Uanga paasisinnaavakka soorunami nunaqarfippassuaqarpoq. Ilaatigut tunisassiornikkut, allatigullu inuutissarsiornikkut, imaattoq tassami. Takussutissaqarpianngitsunik. Nunaqarfimmiusugut tamakku eqqartorneqassappata oqallittunut minitaanata pinngitsuarata peqataasariaqarpugut, tamakku assigiinngitsut suut nunaqarfimmi atuisuusugut, aallaavigalugit eqqartortariaqassagatsigit. Kinaluunniit inua isummersorsinnaavoq qanorluunniit. Taamatut aamma pineqarsinnaavoq. Kisianni aamma nunaqarfimmiusugut uagut soorunalimi arlaannik pineqarutta oqaaseqartitaasussaavugut. Nunaqarfimmiulli taama isummersortoqareeraluartoq nuunnissamut pilersaaruteqanngillat. Nunaqqatini ilaquttanni ataatsimoorussinneq ingerlanneqartarami. Taava nunaqqatigiit susassaqatigiinnermi imminut ikioqatigiilluta, sulilluta, illoqarfimminngaanniinngikkaluartoq nunaqarfimmi aamma arlaannik susassaqartarpugut nuannersunik. Akunnaaq ullumikkut 70-it missaanni inoqarpoq. Teriaq nammineerluni inuup peqqissusaanut sunniuteqarneq ajoraluartoq nerisassat akornanniissimappat nerisassarlu nerineqarpat peqqiilliornermik kinguneqarsinnaasoq Namminersorlutik Oqartussani uumasut nakorsaanerat oqarpoq. Qeqertarsuarmi teriarpassuaqalersimasoq anaallu inuussutissat akornanni ilaatigut naammattoorneqartarsimasut pillugit ippassaani ilanngutassiaqareersugut nakorsaaneq taama nassuiaavoq. Teriaq nammineerluni inuup peqqissusaanut sunniuteqangaarneq ajortoq Namminersorlutik Oqartussani uumasut nakorsaanerat oqarpoq. Musene selv er ikke sundhedsskadelige for mennesker. Teriaq nammineerluni inuup peqqissusaanut ajoqusiisinnaanngilaq. Uumasulli nakorsaanerata teriaq nerisassanut ajoqusiisinnaanerarpaa. Mus er skadedyr i forhold til fødevarer, ja. Aap, teriaq inuussutissat eqqarsaatigalugit uumasupiluttut taaneqarsinnaavoq. Qeqertarsuarmi teriarpassuaqalersimanera pillugu ippassaani ilanngutassiaqarpugut. Teriarpassuimmi Qeqertarsuup eqqaavissuani aalaaluttuinnaat naammattoorneqartalersimammata inuit namminneq kajumissutsiminnik teriarpassuarnik pisaqartalersimapput. Nerisassaasivimmi terissat anaanik naammattuisoqarsimammat tamanna inuit peqqissusaanut ulorianaateqarsinnaasoq Qeqertarsuarmiut ilaata annilaangassutigigaa aamma ilanngupparput. Taamannak illoqarfimmut siaruaallatigissunut isertalernissaat soorunami ernumanarpoq. Aamma peqqissutsimut ulorianarsinnaagamik bakterialerujussutillu peqqinnannginnami. Terissallumi sumi tamaani soorlu eqqaavissuarmiittarmata bakterialerujussuusinnaasut uumasut nakorsaanerat oqarpoq. Hvis det for eksempel er muse inde, hvor fødevare Teriaq inuussutissat akornanniisimaguni assersuutigalugu neqit aalisakkalluunniit nillataartitat qerititalluunniit akornanniisimaguni bakterianik assigisaanilluunniit siammarterisinnaavoq, taamaalilluni nerisassiaq ulorianarsisinnaavoq. Tamannalu peqqissutsimut aamma sunniuteqarsinnaavoq. Så kan det være, at folk får Napparsimalertoqarsinnaavoq soorlu naarlunneq, timminneq, meriannguneq assigisaanilluunniit sunniuteqarsinnaalluni. Taamaammat ima teriaqartigilersimappat allaat inuussutissaasivimmi naammattoorneqartalerpata terissat iserfigisinnaasaasa sissuarluarnissaat uumasut nakorsaanerata innersuussutigaa. Hvis der har været mus inde i bygningen, Teriaq nerisassat akornanniisimasoq takuneqarsinnaappat anisinniarneqapallattariaqarpoq, nerisassallu igiinnarneqassanersut nalilersorneqartariaqarpoq. Vurdere, hvis man skal kassere fødevarerne. Teriaqarpallaalersimagaangat kiisartulersuinikkut ikilisarneqarsinnaanerat Namminersorlutik Oqartussani uumasut nakorsaanerata siunnersuutaasa aamma ilagaat. Qimaasut Bosniamiittut siusinnerujussuakkut apinerani ajorluinnartumik inissisimapput. Maani nunap immikkoortuani Krajinami qimaasut hunnorujulikkaat katersuussimapput. Taakku ilagaat Afghanistanimiit qimaasoq Arifullah Azizi atukkatillu ilungersunaraluit nunanut allanut nunasiartorusukkaluarlutik oqaatigaa. We have in the so bad situation in located in here. Maaniilluni ilungersunaqaaq. Ullut tamaasa siallinngikkuni nittaappoq. Italiamut nunanulluunniit allanut Europamiittunut inuunitsinni atugarissaarnerulerumalluta ingerlaqqikkusukkaluarpugut. Maanimi ilungersoqaagut. USA-mi præsidentimut siusissukkut qinersineq naalagaaffinni assigiinngitsuni ammaanneqareerpoq. Maani aamma Texasimi qinersisinnaaneq ippassaq ammaanneqarmat qinersiartortut utaqqisorpassuupput. I've never seen a line this long. It's really amazing. Aatsaat taama utaqqisoqartigisoq takuara, uppernanngingajapporluunniit. Maanna præsidentiusup Trumpip unammillertaatalu Joe Bidenip qineqqusaarnerat ilaatigut peqqarniissinnaasartoq ilaasa naammatsiffigisimanguatsiarpaat. I think it just shows that everyone's, like, ready to vote and Isumaqarpunga amerlasoorpassuit qinersinissartik piareersimaffigisorujussuugaat qinersinngitsoorumanngitsullu. Aamma utaqqinissartik kissaatigigunanngilaat qinersinerummi inernera ulloq taanna qinersisoqaannartoq paaserusupparput. Præsidentimut qinersineq novembarip pingajuani pissaaq. Qaartartoq sorsunnersuup aappaaneersoq Polenimilu qaartartuni taamanerneersunit nassaarineqartuni annerpaasoq sakkutuut aqqartartuisa qaarsinnaajunnaarsinniaraluagaat tassanngaannartumik qaarpoq. Qaartartoq Swinoujsciemiittoq qaarsinnaajunnaarsinniarneqartussanngormat inuit 750 qimagutitinneqarsimapput, qaariasaarneranilu ajoqusertoqanngitsoq paasissutissiissutigineqarpoq. Qaartartoq pineqartoq Tallboymik ateqarpoq, 5,4 tonsit missaannik oqimaassuseqarluni, tuluillu sorsunnersuup aappaata nalaani nakkartitarisimavaat. Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani coronavirusimut misissortittarfiup saniatigut misissuisarfik alla illoqarfiup iluaniittoq ippassaq ammarpoq. Coronavirusimut ersiuteqanngitsut tassani misissortittassapput. Misissuisartussat kommunimi atorfeqartuullutik. Innuttaasullu oqaloqatigisatta tamanna toqqissisimanartippaat. Maani Nuup illoqarfiata qeqqani misissuisarfittaami misissuisartut kommunimi sumiiffinni assigiinngitsuni atorfeqartuupput. Misissuisartut peqqinnissaqarfimmi peqqissaasut assigalugit coronavirusimik misissugassanik tigooraassassapput. Siullerpaamik inuup allap qarnganit misissugassamik tigusineq killissamik qaangiinnartoq nammineq kajumissutsimik suleqataasup ippassaq oqaluttuaraa. I går fik vi jo allerede lov. Misissuineq ippassaq siullerpaamik misilittarparput. Taamaammat innuttaasumik ullumi misissueqqaannginninni misilittareerpara. Kisianni marloriareerlunga pingasoriareerlungaluunniit sungiutipallappara. Ulloq siulleq misissuiffimmi sulineq iluatsilluartoq coronavirusimut misissuisarfittaami pisortap nassuiaatigaa. Ja, man kan sige, det er gået, Pissusissamisut ingerlasoq oqaatigineqarsinnaavoq, siullerpaameernissaq tamatigut pissanganartarpoq, suulli tamarmik ingerlalluarsoraakka. Maani misissuisartut ilaat pillorissaasuupput, ilinniartitsisuupput, ilaallu ingerlatsivinni assigiinngitsuni pisortaallutik. Laila Skytte, Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat inuusuttullu pillugit siunnersuisarfimmi ulluinnarni pisortaavoq. Under coronanedlukningen her i Nuuk, Corona pillugu Nuuk matuneqarmat iliuusissaaruttutut misigisimalaarpunga allanngueqataarusullungalu. Kiisalu uani suli niummi Kommuneqarfik Sermersuup peqataariarmat eqqarsarpunga Nuummi allanngueqataanissamut una periarfissatsialaasoq. Aammali ulluinnarni suliarisartakkannit allaanerusumik misiliineq ajunngilluinnarpoq. Misissuisartussat 12 misissueriaatsimik peqqinnissaqarfimmi sulisunit ataasinngormat ilitsersorneqarput. Danmarkiminngaanniit tikittut ullut tallimat aneqqusaanngereerlutik misissorteqqikkiartortut coronavirusimik ersiuteqanngitsut maanga misissortikkiartartussaapput. Misissuisarfiup ammaqqaarnerani misissortikkiartortut 150 missaanniillutik. Misissortikkiartortut ilaat misissortinnissaminut ernumanersoq aperaarput. Nej, for jeg har ikke nogen symptomer eller noget, men Naamik, coronavirusimut ersiuteqannginnama ernumanngilanga. Kisianni soorunami neriuppunga tunillatsissimananga. Kalaallit Nunaannut suliartorpugut tikinnitsinniillu ulluni tallimani angerlarsimaannarluta. Ja, jeg er meget tryg ved det. Toqqissisimanarteqaara, misigisimavunga maani pissutsit iluamik iliuuseqarfigigaat, kiisalu misissuisarfimmik ammaanerat iluaraara. Misissorteqqikkiartortorlumi misissortereerluni iluarisimaarinnippoq. Det var en meget god oplevelse. Misigisaq nuannersorujussuuvoq, sillimaniarnissamut maleruagassat tamarmik taqqamani malinneqarput, toqqissisimanaqaaq. Nammineq kajumissutsimik suleqataasut suliffitsik qimallugu sapaatip akunneranut ataasiarlutik marloriarlutilluunniit akunnerit tallimat tassani ikiuuttassapput. Nuummi coronavirusimut misissortittarfittaassaq januaarip 31-ata tungaanuugallartoq atorneqassaaq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.